Munsaasire. Sarah Mbuza Manero obwahati niwe ataine ky'okukuratsaho bwanyima y'okubura ah'okuta omutwe nangwa otaireho n'okugira ngu obwahati emira emitemire omubiri yaguhezaho. Mbuza Manero ou twashanga nakwata nibiragara arikuronda eky'okuta omunda yashoboora naagira ngu akaruga omu ihanga rya Rwanda n'abaana be munaana Kwonka boona obwahati bafiire bamutsiga omu nsi ngu obwahati taine munyabuzaare, taine mwana nangwa otaireho n'okugira ngu n'abanyamukago nabo tibariho. Nze mbaga njyenyine mbanaga n'oyu mukazi wampangisize hanu na mukamurinzi Peter nibo bandebereraga. N'endwara narwaire ekintu kibaga munda kikaza kikanshura omubiri gwose gugafuruka nkarara nabyami nkaba ndikweyagurira none n'ebigyere nabyo okwezi kwose nikwo kwaza kuramfata hajyamu enzito kwehanduura abaana bangye bose barapfuye omunaana guri na se waabo wakyenda. Nsigara nyowe ndi uhagaze njyenyine, uwo nari mfite hano nawe araza arapfa. Mbuuza Manero nashoboorora naagira ngu akaju aku arikutaahamu obwahati kakaba kaatandikwa kwombeka omuhara obwahati owaarugire omu magara g'ensi kwonka nako karahakye kumutungamira. Ogu obwahati nayenda ngu abanyambabazi babaase kumukwatiraho ahabw'okuba taine ky'okurya otaireho n'okugira ngu n'ah'okuta omutwe naho honka tahaine. Nta bintu mfite emere y'okurya ntayo nyine naba ngaburira. Ori mukuru w'ekyaro eki Vincent Baguma yashoboora naagira ngu omukaikuru ogu obwahati taine orikumuhwera weena atyo nikwo kwehanangiriza buri omwe okubaasa kugira aku yaakwata akakamuheereza ahabw'okuba amagara gye gari omu kabi k'amaani. Abakaikuru abo bari omu kubonabona. Saara ahu turi eshaaha egi taine arikumureeberera kwiha ab'ekyaro bakukwatwa embabazi akutunga akokurya akamuheereza kandi naitwe nka ekyaro nka LC tukureeba nk'engiri yarwiremu ebigyere ebi n'emirana ki kushondashondayo akasente kumureetera omubazi. Tweshengyereza abantu abarikubaasa kumuha emere egi n'okusiigamu omubazi kureba ngu ebigyere ebi byayoma. Ogu naagira ngu bo nk'abaturage bakozire ogwabo kwonka bahikire aha kuremwa. Atyo nikwo kwehanangiriza gavumenti okutaho oburyo obw'okureebeka ngu baatungire omukaikuru ogu omubazi gw'emira ahabw'okuba emitemire omubiri gwahwaho. Ahakushanga omunju ataahamu abyama atyo, aguma atyo, n'ahabw'ekyo twaba nitugira ngu ebitongore ebi byona ebisaasizi batuheereze obuyambi tuyambe abakuikuru abo. Abaturage abu twagambaho nabo baatakira ebitongore ebimpabuhwezi okureebeka ngu baabaasa kwirukangirira omukazi ogu baamuhwera ahabw'okuba eshaaha yoona emira, enjara otaireho n'okugira ngu n'enju ei arikubyamamu erihakye kumugwera nibibaasa kutwara amagara gye. Niitwe turikumureeberera kenyine, nyowe n'ogwo. Ariko omureeberezi titubwine. Niitwe nitukora ki? Nitweyiiya. Omukadde ono yetaaga buyambi, aba alina kyalina kyonna amuyambe, talina kyakwambala, talina wakusula, ekyokulya nakyo talina, abataka bamuyamba buyambi. Kandi nitushaba kandi taine nyina, taine mwana, taine munyaanya, taine ishe. Aka akaju aku arimu n'omuhara akakatsiga akamwombekyera yaafa. Nibamuha buha ebyokurya kumuheereza. Amakuru aga gashakwa Bashir Karema ahabwa Tayari West omu kyanga ekya Masaka.